Vaurawng zun thil tlaunak buantual in kan rak don ṭhan hna. A rak kan zohtu, a rak kan ngaitu nan dihlak nan kut kan tlaih hna, nan cungah kan i lawm. September thla ni 14 kum 2000 kum 25 a si i nihin chun caan tiang kan phak khawhmi hi Pathian thawng a si. Pathian sinah lawmhnak bia kan chim hmasa. I tuzan Vaurawng program hi ka hin kan miphun kan ram atu lio kan dothlennak ah pa can pakhat bantukin a kan dir pan a kan dir piak i official minung zong a si. Cucun mah pumpak hrimhrim zong in kan dothlennak caah ai pumpe caan tampi pek in ruahnak thinlung tampi chuah in rian a kan ṭuan piaktu kan Dr. Ro Ding rak kan ṭhutpi khawh ca hin a cungah kan i lawm. Tuzan hi amah rianṭuannak leikap, amah cawlcanghnak, amah field leikap deuh in update tuah ding a herhmi, tuah awk zapi nih kan theih herhmi tete i chimh ruahnak le cu pinah anih hi tulio kan dothlennak kanmah ram chung siseh, vawlei pum huap in siseh, zeilei ka poah hin Google kan ti hnga maw, AI bantuk kan an hi cu zei bia paoh kan hal khawhmi si le amah nih a lungum bia, a sermi bia a chim pin ah khan cun comment zong ah khan biahalnak tete zong kha rak tuah khawh a si i bel awk a ṭhami a um ah khan cun hal zong kan hal piak te hna lai i kan live kha share piak nan kan share piak ah khan cun thazaang a pek a si i cio kha kha kan i lawm ko hnga. I fundraising ti tikah hin vaurawng cu fund a kawl pengmi kan si kha nan kan theih ko i bikin atu ah Chinland Council caah hin thazaang chuah ai tim pengmi kan si. Hliamtuarmi hna caah thazaang chuah peng ai timmi kan si. A lung ummi nih cun kha zawn ah khan kan zel number ah khan thazaang chuah kuat chap khawh peng a si ko ti zong kha van chim chih kha ka van duh i se atu hi tuzan hi hlasa tu zong kha kan van nei lem lo, bia deuh ah kan kal colh ko lai tuzan cu i dehlan cem ah kan van sawm colh ko lai i biahalnak phun deuh khin thok colh ko usih law tuzan cu le cu pah cun amah lungum bia a herh a timi zong kha na van kan chim pah lai i atu lio Mizoram nih, Mizoram cozah nih siseh, Khrihfabu nih siseh, YMA lei zong siseh, atu an lungre kan theihpi ngaingai a si khawh chungin kan ram a bikin kanmah Chinmi i he pehtlai in hi kan dothlennak ah hin a si khawh chungin a bawmh zong kan bawmh, a dir zong kan dirpi i cu bu ahcun tu hi an lungre kan theih ngaingai hna i an lung zong kan dong pah cang rua hna ti zong khan bia tete kan theih pah mi khawh mi mah ka he pehtlai khan chim awk a ṭhami, chim khawh dingmi a simi vial kha kha ka van hal chih pah i cu pinah nangmah nih chim a herh ko na timi update van i pek awk a ṭhami um si ahcun van kan chim phat law cu khawh cun second round tu hrawng ah khan biahal awk ummi te zong kha hal khawh kan van zuam te lai i tu cu kha kha bantuk hang kan rak kan chim piak ding khan upatnak ka van sawm. Aw, ka lawm ngai tuzan nan kan sawm i hika Dr. Bawi he Pu Kung he to ṭinak kan ngei kan ngei ṭhan i ka lawm ngai. A si tu bia halnak kha let ka hei zuam lai i tu kan dothlengnak cu kum li a luan cang, kum nga dengmang a si cang i kan dothlengnak caah kan ram ah um khawh loin kan ram pawng ah khi Kawlram thlanglam lei cu Thailand ah tampi an tli. Kannih kan Chinmi cu kan unaute umnak Mizoram, India ram ah kan tli. Khi Mizoram i raltlan kan ummi khi khi fluctuation an ti, a number ngai khi chim a har ngai. Kan theih bantukin refugee camp bantuk i a um khi tampi kan um lio ah. mah le chungkhar unau khuapi ah a um mi inn ah um inn sap i um ti bantuk kan um tikah thong 50 hrawng khi cu kan um peng ko tiah ruah a si. Tayawin register refugee camp i an an va tuat i an va sayin an kauh tikah cun thong 30 thong 40 te hna a si. Asinain kan dihlak khin thong 50 ti sehlaw kan palh lai lo. Cun a caan ah a tam deuh, a caan ah kan kiam deuh kha ti bantukin um. Cu bantukin kan theih bantukin Mirang holh in internally displaced persons IDP kan ti bantuk khi Mizoram i a tli ralzaam hnakin kan tam deuh. Hi Mizoram ramleng i chuak loin mah khua i um ngam lo maw khuate lam i um kha tor in kan um i vansang kan lam ko. Cun Mizoram khi kan zoh tikah India ram state 26 um chungah khin a sifak bikmi state pakhat khi a si. Cun an ram Mizoram population khi 1.3 million ting 13 14 hrawng an si an tam ve lo. Cun an state khi a hme te a si. Cun sipuayi le sethmuh factory he a ṭhawngmi a lianmi state an si lo. An in Mizoram i an state budget za ah 90 hrawng khi cu central nih an pekmi a si. Cun anmah ram chung in revenue tax te na anmah Mizo mipi nih an ṭuanmi khi an state budget i za ah 10 hmanh a kim lo tiin ka rak theih. Cucaah mah le mah todelh lo kan ti lai cu mah le mah a dir khawh lomi state ah thong 50 hrawng mikhual ralzaam kan va um cu Mizoram caah khi cun a har ngaimi a si khat lei ahcun. Cun kan chim bantukin an nih khi Mizoram khi a tam deuh cu a cozah rianṭuan i pawcawm khi an si. Sipuai setyung le zei tampi um lo. A dang cu a tam deuh cu hlothlo kanmah Laitlang bantuk an si. Khati lio ah khan tu an anmah cozah rianṭuannak zong cu a mal tuk a tlawm tuk cang. Cucaah tu khi news ah kan rak theih bantukin Mizoram ah khin tu hlan i an rak tuah duh lo an rak i shauh duh lomi ralkap ah India ralkap lei ah zong khi tampi in an lut cang. Tu hlan ah cun Mizoram mipi nih khin ralkap te hna lut cu an duh in an duh lo. Asinain tu cu rian a um ti lo caah khin Mizoram ah ralkap battalion te hna phuaih ding in kha an duh tuk cang i a cuh in an i cuh cang. Khat bantuk ah a si lio ah kan nih ralzaam thong 50 hrawng kan phan tikah harnak cu tampi kan pek ko. Cun khatlei ah cun Mizoram mipi khi lunglawmnak bia tampi kan chim awk a si. Kum 2021 February ni khat ah Min Aung Hlaing nih hramhram in lalnak uknak a lak hnu khan ralzaam tampi kan lut tikah India ram central government an Pi Thei Winji Home Minister Amit Shah nih khin Burma ram he a setsatmi state pali i chief minister pawl acozah sinah ca a kuat. Mah ca cu zeidah tiah cun central government nih a chimmi cu tu Kawlram in Burma ram in a rami pawl hi refugee an si lo. Illegal immigrant illegal immigrant pawl an si an ti. Tayamawin Win Yau La tu dan phunghram lo i a rak luttu an si i nan state nih ahohmanh khi nan rak cohlang lai lo ti kha central government nih ca a ṭialmi a si. A ca zong tu tiangin a um ko. Kha tikah Mizoram i an chief minister kha lio ah Pu Zoramthanga te MZP YMA pawl nih khan a hi bantuk cu a si khawh lo. Kan unau pei an si cu. Kan unau cu kannih nih cu illegal immigrant tiin kan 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 chiah khawh lo. Kan unau an si. Kanmah nih kan humhim a hau tiin ka theih ning ahcun MZP Mizo zirlai pawl maw khami nih an hruaitu le hna cu Central ah Delhi ah an kal he tiin an tong acozah lei khatin cun Chief Minister Pu Zoramthang nih zong ca fak ngai in a ṭial. Kan nih kan cozah chung hi cu kan refugee kan ti peng ko lai. Illegal immigrant an si lo ti khan tu tiang in an kan cohlang mi a si. Khati kha kan dohthlengnak hi kum li kum nga dengmang a rak si tikah khin khatlei ahcun harnak tampi kan pekmi kha a fiang ngai. Cun vanchiat ah kannih Kawlram cu Burma ram cu leilung tlun i rit thaisi a chuak tam bikmi a si. Hlan ah khan Afghanistan kha bing opium a chuak tam bikmi a si i Kawlram Burma kha pahnihnak a si. Tu cu Afghan hnakin Kawlram i bing a chuakmi a tam deuh. Cu lawng a si lo, tu lio ahcun bing a cin i cinmi bing in number 4 an tuahmi lawng si loin methamphetamine, ice an ti te hna, crystal, muit siwa sikcuah si mu. Khami kha tampi a chuak i khakha mah le miatnak a duhmi pawl tampi nih cun hriamtlaimi bu hrekkhat nih khin tangka kan ngahnak si ahcun kan dohthlengnak ah ralthuam leinak a si khawh ahcun tiin khami kha mui siwa pawl ritthai si kha an phur tikah Mizoram ah khin tampi a lut i mah tikah khin Kawlram mi pawl Burma ram mi pawl cu mui si ritthai si kungtuaitu an si ti bantuk hmuhnak zumhnak khi an kan nei i cucu kan image khi tampi a rawkter. Cu lawng si loin anmah ram chungah kan um tikah Mizo cu anmah society te i an phunghlam te khi a um. Mithi an lenpinak te hna, an Sunday ah biaknak ah zung saing vialte an khar ti bantuk mithi an um tikah thlan lai mu thlan an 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 co ti bantuk khi tlawm ngaihnak an ti i kha kha pawl kha phunglam te i anmah miphun phunhlam te phunlam te ummi kha kan va thei ti lo ah khan kan va zulh lonak zong khi a um. Cun a cheukhat cu Kawlram cu Burma ram kan um lio kha upadi kha um lo i Ana shin sanit a si tikah khan ana shin he paing ahcun duh tawk i um men kha kan si i law and order a um lo ngaimi ram in India lei ah Mizoram ah kan um tikah khin Burma ram i kan um bantuk i a zuvari na a zan lai tiang tiang i inn i hlasak an i sual an i vuak ti vek te hna kha tampi kan um. Cun cu lawng si loin Aizawl ti bantuk khua ah khin Kawlram i mizaw mi dothlengnak i kan ralkap pawl hriamhma a tuarmi pawl an umnak safe house tampi zong khi an phuan i NUG nih a phuan zong khi um maw a case Vaurawng nih mi tampi a phuai si nih khami ah khan hriamhma ngahmi pawl khi zan nazi hlei khat 12 tiang in au zuri te hna an um tikah khin khi chim chim cawk a si lo khi anmah ram bantuk i kan um ti lo ah khin a hi pawl hi mi hnaihnok an si ti kha kum li a luan hnu ah cun a rak um cang i cucu tlawmpal te anmah mipi zong nih khin hi pawl hi mi hnaihnok an si ti kha an kha bantuk hmuhnak kha um cang timi hi cu a fiang ngai ko mi a si. Cun kanmah dothlengnak a tuahmi kan Chinmi pawl ah khin a phuaisi pawl ah remnak um loin CBCC ti bantuk i kan kuai tikah khin India nih zong khi a khuaruahhar. Aho dah kan bawmh lai? Tu a fiangmi cu Arakan Army te hna cu phuai khat lawng an um Yakhain kha. Khi khi tor in a bawmhnak an pek khawh. Kannih cu bawmhnak pek ding si zongah ahodah kan chawn lai, ahodah kan biak lai ti zong khi a phuai phun phun hi kan um tikah harnak cu kan kan tong ko. Kha bantuk tete um tikah khan phuai khat i um khawhnak ding rungremnak a umnak ding ah khin Mizoram nih he tiah an ṭuan ve ko. Zoro an ti i Zo Reunification Organization pawl nih zong khi khatlei khatlei an auh le hmat an thutir. Mah hnu ah MZP, YMA tu naite ahcun Mizoram Kohhran inn suihkhawm pawl an ti i biaknak upa nih zong khi khatlei khatlei an auh i an hrupi ti zong kan thei. Cu lawng si loin central government nih thupeknak in Chief Minister Pu Lalduhoma nih U Sawng Hmuh in a tawlrelnak in Advocacy Group for Peace timi zong khi mi panga in an phuah i mah nih zong khi he tiah an ṭuan peng ko. Cun anmah lei in khi cu kan lungrualnak sinak ah he tiin an ṭuan ko. Kanmah lei hi lungrualnak kan ngei khawh lomi hi a poi taktakmi a si i asinain Laimi duhdawtnak he Chinmi kan si, pumkhat kan si ti i lungrualnak kan ngeih khawh ding cu rauh hlan ah kan ngei khawh lai ti cu zumhnak cu ka ngei ve. Mah kha kan zam zamrang i lungrualnak kan ngeih i hmunkhat te kan um lo ahcun Mizoram acozah, Mizoram NGO pawl, YMA, MZP le Mizoram mipi pawl nih cun a hi pawl hi thu lungmi an si lo. Dohthlengnak i a ṭuanṭi zong an ṭuanṭi lo tiin kan kan har chinchin lai ti hi ka phangmi a si. Cucaah lungrualnak hi kan ngeih a hau, dan phunghram tein kan um a hau ti kha si a hmai a thok ka lam ah mah kha ka chim khawh tawk siseh law mah kha khin ka ka hei dir phot lai maw ka lawm. Mm. Se si kan i lawm. Si Dr. Roding hi official deuh zong in ṭuanvo nei in rianṭuan mi zong a si i chungril thil umtuning zong khi ani hi khi lenglei bia sawsawh theihmi sawsawh si loin a chungril taktak cozah le cozah karlak dirhmun in dirhmun a sining karlak zong khin zeimawzat kha khi thawngpang thil sining a kan chim khotu a si i a chimmi bia hi i vauruang i official ngai zong khin hika mi a ngai mi cun kan kan ruah ding kan lak ding mi khi si le kan i lawm le amah zong tampi a caan zong tampi a pek i a tlun zong a tlung thil sining zong ka hmun le hma taktak phan in khi a va thei mi kha si i atu van kan chim mi kha si le atu i Mizoram mipi hi an tam tuk ve lo le anmah hmanh hi cozah rianṭuan zong hi he i cuh ngai khin rian hi an sok mi khi si ve. Lo hlawh ṭuan ah le ti khan kanmah le bantuk bantuk kan si ve tikah hi refugee ti tat country kan timi ram khatnak, ram hnihnak, ram thumnak timi kan i chim lengmang ko cheukhat cu kan i fiang lo i ram hnihnak an si ni cu ram thumnak timi hi cu vawlei cung ah hin ram thumnak timi cu hi bantuk harsatnak a tongmi hi zohkhenh kho dingin kan ready ve ko a timi hi ram thumnak timi hi an si. Ram hnihnak hi cu khi a tlum tla na lo i varol vaihol khan chungnak, vazam chungnak, variah chungnak, chikkhat te vai dornak khi an si i Mizoram cu ram thumnak dirhmun in ai ready mi an si lo. Asinain uh, chikkhat vai dornak, vazamnak, va himnak ding ca i va um chungnak te ah khin atu hi kutka an kan onhmi kha si i cozah pakhat le cozah pakhat mit cun atu hi atu a dirhmun a van kan chimmi kha kan van phan cang i kum khat kum hnih kum thum kum li kan van phan cang i atu ah hin hi dirhmun kan phan le atu a van chimmi kha si le atu hi kan lung ai rual lo i ah hin cun atu hi an cozah India cozah pi zong siseh Mizoram a bik in Mizoram cozah hi cu an lungre kan theih ngai ngai cang hna ti kha a van fiang ngai cang le cu dirhmun cu kan phan le uh, si biahal ding deuh khan van kal ko su van in biahal ding na neih mi si van chap ve law atu nai cem nai cem ah hin ka van theih mi ah khan uh, atu i cozah ZPM lei cozah atu Pu Lal Duh Am te nih khan biatak tein an kan zuam piak i an hlawhtling lo deuh bantuk khan kan theih an hlawhtling lo deuh bantuk khan an ruah i atu hi Khrihfabu nih ṭuanvo lak an van i tim. I Khrihfabu nih ṭuanvo lak an van i timh i a tlamtlin hlei lo a si ahcun mipi kut ah kan in ap cang hna lai ti bantukin kan theihmi kha a um mi khakha a biatak maw si maw mah lung um bia dah an chimmi si. Cucun mipi kut ah kan in ap hna lai timi zeidah a sullam a si? Hei kan ap hna selaw zeitikin dah kan um hlei hnga? Mipi kut ap timi hi zeidah anmah lei hmuhning khin a sawh duhmi khi a va si hnga timi khi chim awk a ṭha hnga maw timi kha van hal ka van in duh i Pu Van zong nih hal chapmi na duhmi cun comment zong na relmi um ahcun khakha nangmah Pu Van caan ka van pek ta la. Eh, man ka van rel deuh rih lo. Vai ka hal dingmi tu kha kai hnawh deuh vak le. Si makhan na van kan leh pa khan naite ah hong linsa pahmi Kawl Trin zong nih khin an van chim peng le Kawlram chungah vanlawng US vanlawng a zuang le ralhrang pawl cu an thin a phang pah ko ti bantuk tete hna kha an van chim i nanmah lei in teh zeidah nan hmuh khawh ning kha nan hmuh ning kha a si taktak ahcun nan hmuh ning kha van kan hrawmh law ti kha ka van in sawm. Ok, ka lawm. Dr. Bawi nih halmi kha ka let hmaisa lai i a si mah kha ka rak theih ko. Kanmah lei HPO Hualngoram People's Organization zong kha an sawm i an kal. Cun CNF lei in Vice President a simi Thang Ning Ki zong khi a tel ve. Cun CNO, CNDF lei in Pu Lian Luai, Peter Thang te hna an tel. Kha khan thil dangpi khi a si lo. Khami thuhla kha cu Pu Lian Luai mah dih hnu khan Pu Lian Luai interview ah khan Pu Lian Luai nih a chimmi kha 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 Tarin ah khan a rak tam ngai i mah kha a si ko tiah ka hmuh. Khakha hitin a si. Aizawl, Mizoram ah khin Mizoram Kohhran Innsuihkhawm pawl MKIP ti a si rua. E kohhran kohhran 12 maw 10 maw an i suihkhawmmi pawl khi an um. Khaka ah an GS zong cu America hin a ra i nikum a kum hmaisa kan chas ah zong khi phung a rak chim cang. Cun anmah MKAIP maw Mizoram Kohhran in suihkhawm pawl i Mizoram Methodist Church i palai a simi kha kan naupa a si. I Kawlram in a kalmi maw pastor a si i anih zong cu America hin doctorate te hna a rak cawng i kanmah sinah zong hi a caan saupi a um. Kha bantuk in zeizong a si ah Mizoram Kohhran in suihkhawm pawl nih khin Chinmi karlak ah lungrualnak um khawhnak dingah kan tuah ve lai tiin mitu ka chim bantukin HPO, CNO, CNDF, CNF, CNA maw khakha an auh khawhmi khi an au i meeting pakhat an an topimi kha a si. Khakka ah khan ka theih ning ahcun an bia cu a ṭha ngai ko. Anmah cu pastor lawnglawng an si tikah Mizoram i Khrihfabu 12 pahra maw ka palh sual khawh men i an leader pawl an si tikah a kannih cu pastor pawl kan si. Thla kan campiak. Lungrual ngai i nan um hi kan duhmi a si. Unau pakhat le pakhat karlak ah thisen a chuak i an kap ti bantuk hi kan duhmi a si lo. Lungrual ngai in um u. Cu lawng ah cun a ṭha lai. Nan lungrual khawh lo ahcun zeizong a si ah kannih Khrihfabu pawl nih cun tuah khawhmi kan ngei ti lai lo. Mipi zong hi an thinhung i mipi zong hi Khrihfabu kan si tikah mipi thinhunnak cu kan kham khawh lai lo ti bantukin an chim. An si tana cu ṭha ngai lungrualnak ngei ding in thla an campiak mu. Kha kha a si i mi cheukhat nih interview khami a dih i interview an tuah tikah khi a si lo deuh in maw chingchauh pungsan deuh in an chim muak si lai. An meeting i an auhmi le an tuahpimi an an relpimi cu a ṭha ngai ko. Cun ka theih ning ahcun a meeting i a telmi pawl nih report an kan pek ahcun khaka i a telmi CNO CNDF i an palai Peter Thang nih khan a kannih cu a a cang khawh ahcun kan ram te uknak dingah kan ṭhuat ṭhan ko lai ti bantuk deuh in a chim rua. Khami a chim hnu kha cun pastor pawl zong nih khan a cutin sia cun kannih cu lungrualnak kan duhmi a si i nan rungrual khawh lo ahcun cu bantuk phuba hlam duhnak te hna nan ngei rih ahcun Khrihfabu nih cun kan tuah khawhmi pastor pawl kan si kan tuah khawhmi um ti lo mipi nih nih an sinah kan ap lai mipi nih an an ruat dan zong si ti lai lo ti bantukin an chim an ti mu kha kha ka rak theihmi kha a si deuh i cutin mi cheukhat nih social media i interview an tuah i kan nih pastor pawl cu kan lung a dong cang mipi nih an, an action an lak lai ti bantuk i hronak cu a um lai lo a um lo an ti mu ka ka theih ning ahcun kha kha a si i a ngaingai ti ahcun khatlam palai nih khin lungrawlnak leihnak in a caan a um ahcun kan kan ṭhuat ṭhan lai ti bantuk khi a chim tikah khan an lung a dong ngai ti kha keimah nih keimah nih keimah sinah meeting a kalmi pawl nih an kan chimmi ka theih ning cu a si. Kha kha a si caah kanmah lam ṭhiamṭhiam kha a si ko. I lungrualnak kan ngeih ding kha a biapi ti kha ka theih ning cu a si. Si mah kha a herh ahcun kan chim ṭhan lai i ti. Cun Pu Van nih a ka halmi kha a si. Kei zong hi news ah ka rak rel ve i khi ka lei Tanintari Thai Thai ramri maw a phaya tungsu hlan Mirang chan lio ihsin phaya tungsu tawng lan an ti Thai le Kawlram pehtlaihnak munpi ne a tanglei Tanintari ah khin ai ramri ah khin khapa American Air Force i vanzam pahnih Kawlram paingnat chungah a zam ti kha a si. Asinain khami Air Force vanzam kha a number te hna zong an tial i khi taihkhaih i fighter si loin thilri phurmi kungte kungṭin vanzam khi a si ti khan theih a si i cucu a si mitu Pu Van nih chim bantuk khan Min Aung Hlaing ralkap pawl cu an an ṭih maw si lai maw khi attention kha tampi an rak ti i an nih American lei nih cun zeihmanh khen chim lo nain Thai le American khi cu Sit-yi ah a ṭuanṭi peng an si. Kum khat ah voikhat Cobra sit-sin-yi zong khi lihcin khan tuah peng kha an si tikah kha tikah khan Thai ram i an American ram ralkap pawl an umnak pawl khami kha rikha pawl pek deuh phun khi si lai tiah khin kan ruah ko. Cucu tarin sin ka thei. Tlamtling ngai in khami tarin kha cu ka zingzoi khawh hrih lo maw ka lawm. Si si kan i lawm. Si Pu Van zong nih khan si biahal ning zong kha van i tim lam pah te law. Si atu nai si atu Mizoram le India cozah nih tu i a kan zohkhenh ning hi va hi a kan humzual ning hi biapi deuh zong a van ruah khi van hau i atu kan Chin mipi hi i million ting ting thum ram ramdang kan zam lengmang atu lio kan dirhmun ting thum fai lawng hrang hrang lawng hi Chin ram ah hin kan um ti si i atu hi thong sawm nga reng lo hi Mizoram ah hin kan um ti khin atu hi ruah khi a va si tikah percentage cun kan tam ngaingai. Hi vialte ram amah hmanh ai za lo ai za khim lo mi nih hi vialte khualtlung tuar peng kha kha a fawi bak lo mi khi a si i cu dirhmun in chimh ngai lo le nawl ngai lo bantukin an kan hmuh ahhin cun kan caah hin thil khi a har chin lengmang kan lam hi a pit chin lengmang khomi khi a si ti kha cu hopaoh nih khin common sense khin a va fiangmi khi a va si ko tikah khan atu na van chimmi zawn te kha kei zong kei ruahdamh ve keimah pumpak zong Mizoram ah khua rak sa ve mi ka si tikah mipi kut ap timi hi tahchun ah pakhat ka chim a si ahcun khua chungah sualnak a tuahmi an um an ummi palik sin ap khi an duh lo mipi YMA nih ṭuanvo kan lak lai an ti ahcun an duh le khi an thah mei ko hna an thah mei ko hna kha kha a dih ko kha kha i ahohmanh nih kha cungah khan khi ṭuan i i thlak khawh kha si ti lo. Zeicahtiah cun palik sin i kan ap hna ahcun palik nih cun zeimaw zeimaw ti khin phung le lam dan le dun hmang khin an luatnak hnga ding lam khi an van kawl ṭhan tawn le sualnak khi action an la thlu tak lo. Mipi nih cun a sual kan timi bak cu mipi nih cun a dih dong tiang bak khin ṭuanvo kan lak timi tiang khin an rak tuahmi kha keimah pumpak zong nih khin ka rak ton bak ve mi kha si. Atu i an van chimmi cu tuan deuh ka van theih ka ka thin zong van phang pah mipi kut ah kan kan in ap hna lai ti bantuk an chim tikah khan anmah lungtho te an timi ma si hnga maw silo sia pakhat khat khi political khi uh, khi zeimaw ti i ngiarnak pakhat khat ah khin an hman hnga tool political tool ah khin an hman hnga hriamnam pakhat an an hman hnga timi kha ke zong ka ruat ngai ve le tu na van chim ah khan atu i CNO hei ti ko ning law atu i anmah lei kap deuh nih khan anmah zawn lei kap deuh khan an i ngiarnak hnga ding ah khan an van hman deuh bantuk khan khi na van chimmi kha a van lo i a van lo ti tek zongah nang cu atu lio ah India lei he pehtlai hin cun official cem minung pakhat kha na si na si te ko tikah khan nangmah lei kha midang bia kha a va um hlei ding kha um ti lo i cucaah khan kha kha kan hei pam cio zong kha van hau le kha khate kha kan mipi ho cio zong nih khin khi kan van theih herh ngaimi theih ṭha ngai a simi zong khan ka van ruah le van hal chap van chim chap lo ti ka van duhmi cu hi zawn ah hin te atu CNC kan timi ho paoh nih khatlei kam khatlei kam bia kan ngaih tikah hin lungrualnak le ve i funtomnak cu an duh bak ve kan duh bak ve ti kha cu an hmurka ah cun a lang ngaingai ko. Asinain a taktak ah khaka zawn ah khan cun khi kan i kan si kho bak ve lo kan si khawh lonak zawn deuh kha a um ko i hihi vei khoika zawn zei nih dah a kan donh khanh cem khoika zawn dah kan i suk khak cem zei nih dah hi CB le CC hi ti ko usih mah hi hmunkhat te i lungrualnak CNC zong hi kan i khah khawh lonak a ruang bik issue point te hi na kan chim kho hnga maw? Cucun hitin deuh in van siselaw cu kan i lungrual ko hnga ti nangmah nih option na ruah khawhmi khi hitin khat lei khat lei hin van ruat deuh hna selaw cu kan kan khat lei khat lei kan hna tla hnga le kan i khat kho ko hnga timi van ruah khawhmi hi nangmah nih khin na hei hmuh khawhmi kha a um maw ti khi hal ka van in duh chih. Pu Van nih cu cungah cun hal chap duh van chim ve law. Ma cu van let hmasa ko law kan hal dingmi hi ram chung lei kong si te la le a van i dang deuh la le mu kan hal ṭhan te la. A si Dr. Boy ka lawm ami tu ah khan ka chim cang ko i khami MKIP Mizoram Kohhran inn suikhawm pawl pastor pawl nih khatlei khatlei kap an auh i lungrualnak an chim kha an tuah ding hrimhrim a si. An Khrihfabu pawl zong khi kaa lawm ngai anmah par ah. Asinain khi fiang ngai in chim sehlaw bia ṭhaṭha an chim lio ah Khatlei CNDF palai nih khin CNO palai nih khin thazaang kan ngei tikah cun kan do ṭhan ko lai ti bantuk a chim tikah khan pastor pawl zong kha an lung a dong i zeizong a si cuti bantuk a si cun kan nih Khrihfa abu i inn suihkhawm pawl nih pastor kan si fawn i kan nih nih cun tuah khawhnak kan ngei lai lo i cu bantuk a si ahcun kha kan Mizoram mipi nih khin zeitindah an ruat lai ti kha an chim ko. An chim i mah kha khami hnu i interview a tuahtu nih khin Mizoram mipi kut ah kan ap lai ti bantukin social media ah khan a rak chim rua. Kha ca khan a si ti kha fiang ngai in ka hei chim duh maw kha kha a si. Keimah sinah khami i meeting a kalmi pawl nih report an kan pek ko. Fiang ngai in maw zo a hau hau dah a kal timi zong kha ka theih dih ko. Cun an pastor pawl zong cu pahnih cu ka theih ngaingai mi pakhat le phei cu kan naupa a si ti kha ka hei chim bet lai mu kha kha a si. Kanmah lam he kan palh tawn ko ti kha a si. Mi karlak i remnak tuah zong khi thazaang kan nge zong an ṭhuat ṭhan lai ti bantuk va chim caah khan an lung a rawk an lung a dong ngaingai ve si rua mu. Kha pakhatnak si seh law si. Advocacy Group for Peace Chief Minister Pu Lalduhoma nih a phuaihmi khakha Chief Minister Pu Lalduhoma lawng nih a phuaihmi a si lo. India Central Government nih Nainganchai Wunji Jai, Dr. Jai Shankar nih Chin pawl khi an rualremnak dingah nangmah Pu Lalduhoma nih rak tuah law ti kha a rak fialmi a si. Amah Pu Lalduhoma Kurai nih keimah sinah a chim ko. Cucun mi panga kha a phuaih i mi rin um ngaingai panga an si. Anmah Advocacy Group for Peace he zong khi meeting zong kan to ṭi ko, kan i tong, tu le tu ca kan i kuat ko. He tiah an ti i tukum February maw April maw sita khatlei khatlei khan lethmat an ṭhu i thil pahnih lungkimnak an tuah. Pakhat cu CB ICNCC maw CC um ti loin Chin National Council a hramthok in kan dirh lai pakhatnak. Pahnihnak ah Chinland Constitution hi a thokka in kan ṭial ṭhan lai ti lungkimnak an ngei i lethmat an ṭhu i Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma he kha a datpung te hna zong a rak chuak kha maw ka kan kan dihlak in kan lawm ngai. Leilung bukip i Chinmi pawl nih cun lunglawm kan lunglawm dih. Min Aung Hlaing te nih cun an hua tuk mah kha. Rangoon i ummi India ambassador kha Naypyidaw an auh i zeicahdah India rampi ne pakhat chief minister nih tapung pawl tapung a phuaisi pawl karah hi bantuk remnak a rak tuah ti khan Min Aung Hlaing pawl nih India ambassador kha an rak kan kuat. Khakha India ambassador he kan i video call kan ngei amah bak nih a ka chim ko. Cu tiang cun kha myolin chet tampi kan ngei mu April thla ni 26 si in ka thei. Khatin kha Chin National Council a rak dir cang lai. Chinland Constitution zong cu a hram thok in an ṭial lai kan ti i kutza kan rak beng kan lawm. Asinain a hnu ah khan July thla first week ah CNDF nih Chinland Council member a simi CDF Hualngo ram umnak le CNA Ṭatmahali umnak rih kha an va kap an va do tikah khan khakha tu tiang i CNC a rak dir khawh lonak a hram bupi a si ko. Khatin kha Advocacy Group for Peace zong nih an mang bang. Kha lio ah khan Aizawl ah ka um ko. Anmah he zong kan kan ṭhu. Khatin kha an lung a dong. Hi tluk in kan tuah pi hi tu ahcun CNDF nih ri an ting cang an i kap cang cucaah an ti i an lungdong i tu tiang in kan hmai kan kal khawh lonak a si. A poi ngaingai ko mu. Kha unau unau karlak i thisen chuakmi nih khan kan Chin Yuta Silung CNC Chinland Constitution a rak chuak ding zong khi tu tiang in a kong the phaw khawh lonak si ah ka hmu tiin ka hmu ko. Cucu a van fiang ngai. Kan mipi zong nih hi bantuk kongkau a tuaktan deuhmi nih atu lio kan ram kan miphun nih a tuar taktakmi khi kan ruh zong tlirh viar a kan kan tuar cuahmah mi kanmah zawn i dothlennak hmanh Min Aung Hlaing hmanh ralhrang hmanh do kho huaha loin atu a kuah bak i kan kuahpi mi hma zawn cu kha bak kha a van si i atu a van chimmi zawn te kha biangaitu zong nih khin khi rak thei cio u sih law ti hi ka van duh ngaimi cu atu ah Min Aung Hlaing zong nih India lei atu i ṭuanvo neitu tiang zong khan auh in atu zei ruang dah Mizoram Chief Minister nih hin Mizoram lei nih hin hitihin tapung le tapung an i hmuh ning ah tapung kan si ko i tapung le tapung karlak ah hin remnak hi a tuah. An nih kan cun an thinlung atu bantuk in i ṭhencheu hna selaw an lung i khat hna selaw i khat hna hlah selaw an thazaang hi der selaw khi cawlcang kho hna hlah seh ti kha cu a saduhthah bak ka si i a policy bak zong kha a policy le biuha bak zong kha a si i mah kha a policy le biuha hmang bak khan atu ah rualopi ah atu rih khuadar hrawnghrang van i kah van i dohnak a van chuah tikah khan hohmanh nih kan rak ruah bak lomi thil khat le khat lei thi i chuahnak nunnak zong liam in cucun neihchiah thilri zong i hrawhpiak dih le i firpiak le i hrawhpiak le khi a chim holh in kan chim thiam lomi thil tampi tiang zong kha ong chuah tikah kha nih khan ka bantuk khuakhan lairelnak miphun huap khan ram khat le ram khat karlak siseh miphun karlak miphun karlak siseh khuakhan lairelnak vialte kha a van hrawh viar zeiti ti awk ṭhalo khan a van chuahpi ti kha atu kha a van fiang. Hi ti kan ci tikah hi Dr. Ro Ding hi zapi zaran in mah ruahnak sawsawh a chimmi si lo. Ani cu official minung pakhat kha a si. I kha kha Pyo Yi Su Khun Poku ti u selaw cu nak hmanh cun a sang deuh hei ti ko selaw cu dirhmun cun ani hi a dirmi a si tikah khakha mipi zong nih hin mah hi inform mah hi thil hi fiang tein thei hna u sih. Ṭanh hlei ṭanh hlei mi hi hopoh kan nei cio asinain a dik lomi zawn ahcun kan pa le zong kan fa le zong atu ah America ah van tenh ta ko ning law Charlie Kirk a pa nih a fapa kha palik sinah a ap ko. Le bantuk i a sualmi cu a ap ko. Kha bantuk khan kan ṭanh hna ruangah an sualnak an palhnak va thuh phet piak peng phung zong kha a si lo i khakha a van fiang ngaimi thil cu mah hi thil a si. Le hopoh nih i rual i rem tein um hna usih law dothlennak ah hin ṭangṭi hna ti hopoh nih kan kan duhmi kan thlacamnak cu a si nain a van dawn khan cemtu point timi zawn te kha tu kha cun a van fiang ngai le kha kha zawn te kha van fiang cio si ti zong kha ka van duh i Pavan nangmah caan ka van piak ta la nangmah chim ding siseh biahal ding siseh. Hello, siseh. Comment in biahal mi kha maw ka pakhat ka van hal lai. Uh, uh, Pu Lal Duh Ama te he i tonnak ah hin CB lei khan an ra va si kaw. CB timi cu uh, bu pakhat kan hei ti ko hna selaw CB tiah fawinak kan hei ti ko hna i CNDF hi maw CB chungah hin nawl neitu bik hi an si. Amah CB uh, Brotherhood ai timi chung hin anmah uh, Matulei Mara lei ti bantuk hna tah meeting ah an kai ve maw ti kha uh, biahalnak pakhat cu si. Mm. Ma cu cu na van kan let ta la ma ka van hal rih la ma? Okay. Okay, okay. Siseh pakhat kei kan hal dingmi cu atu ah na van kan chimhmi ah khan Mizoram chungah khi a bimi te chungah minung thong sawm nga kan va um hnawh hna tikah khi nga rit taktak zeitiang dah in kan tuar khawh lai timi kha ruah har ngai. Mah caah cun khiti hin le kan si cang. Khatlei kam ah teh atu kan dohthlennak ah hin ziah Nepiro le hmunpi cal hi kan ralkap nih nam awk a ṭha rih lo maw? NUG lei in tah zeitindah uh, timhtuahnak a si timi kha uh, nangmah na hmuh tawk zong in nihin Kawlram pumpi a thlihran zong kha van kan ruah chih te law ti kha ka van in sawm ko. Aw si, na biahalnak pakhat kha Mizoram Chief Minister Pu Lalduhoma nih a tuahmi ah khatlei khatlei tuihsung puai kan ti lai cu ah khan CCIO in an kal bantukin ICNCCIO in an, an kal. Tayawin in maw CB min si loin kha lethmat an thu zong kha ICNCC min in lethmat an thu mi a si i khaka ah cun anmah ICNCC lei khan CNDF lawng si loin bu dang i palai zong khi an tel ko tiah ka, ka ruah ko, ka hmuh ko. Mu kha kha a si i CC lei zong in kha CC min in an kal. Cun mitu te i kan chimmi Mizoram kawhhran inn suikhawm pawl mu khami nih a auhmi ah kha cun CNO, CNDF hming deuh in a auh sia ka hmuh. CB hmin si lo in ti. Cun khatlei ah khan HPO, Hualngoram People Organization hmin khan a auh. Cun khatlei ah khan CNF, CNA lei zong kha a auh. Khati phun deuh in maw CC, ICNCC si lo, a ti khan phun dangdang in an auh ve tawn. Cun Mizoram i Central YMA Young Mizo Association nih an auh tikah khin anmah nih zong khi ah nanmah ra u CNDF ti bantuk mu HPO asiloah RCNA mah kha tel seh ti bantuk khi an auh deuh mi kha a si i an meeting pawl kha a phun dangdang deuh in ka an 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 auh tawn mi kha a si. Asinain si CB kan ti lengmang tikah hin Mizoram he a setsanmi ahcun CB min khin cu a tam deuh cu CNO CNDF khi an kal peng ko ti ahcun ka hmuh ve ko. Anmah chungah zeitindah an biakamnak an ngei maw, biakhiahnak an ngei ti khi cu ka thei ve lo. Asinain si CB hmin i Mizoram he an ton tikah khin Mindat Matupi lei khi cu cu tluk an tel hi kan hmu kan hmur tuk lo maw kha kha cu anmah chung kha zeitindah biakhiahnak an ngei ti kha cu ka thei lo. Si na halnak pahnihnak kha a si. Kawlram cu Burma ram cu kanmah lam nih tei zangzang seh ti hi mi vialte nih kan saduhthah si ko. Si Mizoram zong khi an hmai zong khap ding an si ti lo mu. Kum nga dengmang hi tluk in harnak phunphun kan pek. Asinain Mizoram mipi i mipi par i ka lunglawmnak ngaingai le ka thin a nuamnak cu Mizoram mipi tlawmpal te nih khi cun ah Burma mi an hnai hnok tuk ti bantuk i rak chim khi cun um ve ko. Minung tampi an si ve tikah mu. Asinain mi tampi an hruaitu pawl nih khi cun ah kan unau te an si. An harnak hi kan harnak a si. Ti in tu tiang khin an kan zohkhenh ko. Kha bantuk i unau ngaingai thinlung ngeimi khi a tor an um laimi ah khin ka thin a nuam ko. Cucaah lunglawmnak khi chim cawk lo kan ngei. Tahthimnak ah tu Zoro ti bantuk maw Zo Reunification Organization te hna nih cun India cozah central government nih border fencing an ti Chansiu border kham ding maw cun free movement regime kan phiat ti bantuk te hna kha khi zo khuathar tiang an kal i sanda an piah kan duh lo. Mah pawl hi unau Chin le Mizo cu unau kan si. Mah hi a ṭhen khawhmi kan si lo. Mirang chan lio ihsin kilometer 40 cu visa passport tel lo in an kal khawh lai an ti. Kum 2016 ah Aung San Suu Kyi NLD acozah lio ah khan kilometer 16 kha passport visa um lo in kal khawh maw? Cun zarh khat riak khawh ti kha si khatlam khatlam mu. Kha bantuk free movement regime kha zeicadah nan phiat ti heh tiin sanda an piah. MZP Zoro te hna maw MSU YMA khi pawl nih khin unau kan sinak i fiang ngaingai mi khi tampi a tor an um lai mi khi hna an kan ngamtir tu a si. Cun khatlei ahcun khami lawng ah khan hna ngam loin kanmah lei nih zong khi mikhual ṭha khual ṭha kan si ve a hau. Mi ram ah kan um mi tu ka chim bantukin an phung an phai an um ning zong khi kan cawn ve a hau. Anmah ram i law and order te hna khi kan respect a hau. Cun ka hei chim bet lai central government nih khin Mizoram ah kan um i ti men sehlaw Aadhaar card te hna kan tuahmi te kha an theih ko. Tampi cu an theih. Sinain a um ko seh ti. Asinain voter list te hna cun mepi paingkhuin khi bantuk ahcun lungwah nan tel lai lo ti bantuk khin ubari an kham ngaingai mi khi um. Mah te hna khi cu kan va tuah ve lo zong a hau. Birth certificate a tuh tuah i passport te hna va tuah ti bantuk khi lungwah India ram nih a tolerate lomi a si. A let khan khawhmi a si lo. Khakha ralzam i an ram ah kan um chung cu kha bantuk kha tuah lo tein kan um ve khi a hau. Cu bantuk i kan um i rit si kungtuai i ah kan tel lo tha ngai kan um ahcun Mizoram mipi khi tampi ka, ka uarnak tampi um. Annih nih khin unau kan sinak ah an, an, an fiang ngaingai. Khakha mikhual si. Kan, mikhual ṭha kan si a hau. Mikhual ṭha kan si ahcun inn ngeitu, inn tek ṭha an si ve lai ti kha zumhnak ka ngei ka lawm. Si si si. Pu Bawi zong kha a van lut le si zeimawzat cu bia zong cu kan van i ruah cang le si ani hi atu lio atu hi Mizoram le kanmah karlak i thil tete kha tu lio i a van hot nawn mi bia kha cu kan van i ruah kan van i hal pah thu nawn cang le si um, Pumawi kha na van lut le kan bia kha pehtlai na van them a thei lai dak hi he pehtlai in biahal awk na van neih. Dr. Bawi van kalpi ko ka van vai vuan sual la. Si cun a sia te atu kan dothlennak boruak pi hi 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 tu tiang kum li kum nga lam kal cu a van si cang le hi hin atu hi dirhmun hi kan si le atu ah zeitindah kan van kan van ṭan rih lai timi le ah hin zeitindah thazaang kan van lak ṭhan lai timi kongkau ah hin ruahnak cheuh na kan duhmi media lei kap si hna seh mipi lei kap zong siseh ralkap lei kap zong siseh hiti kan ti lo cun kan dothlennak kan kal ning lam ah hin vei hi teinak taktak tiang hi kan phan kho lai lo. Teinak taktak ahcun hi deuh hi deuh van cawlcang seh timi nangmah lei kap in hei si kho seh law a va si khawh lo zong ah khin hei si kho seh law cu timi a si kho pah dingmi kan van ti khawh pah dingmi khi ruahnak na van kan cheuh khawh ahcun cucu van hal ka van in duh i mipi hi kan moral hi tu ah hin mipi kan moral hi a dong a dong pah ko ti khi keimah ka hmuh tawk ah mu mipi kan moral hi a dong pah ngai tu ah hin mah le zawn cio in le hi tikah hin moral upgrade kan in tuah khawh nak hnga ding ah hin zeitindah kan cawl lai timi zawn te hi van hal ka van duh i kan atu le kan dothlennak pehtlai in hi pin ah hin khi vawlei pumpi huap in siseh America zong ah siseh tlawmpal biahalnak zong kan van neih ṭhan te lai hipi kanmah le kap ka di kho kan mu. Pu Van le Pu Muai nih chap nan duhmi um seh van chap ta u law. Aw, mitu Pu Van nih a halmi kha ka let lomi pakhat um rih si Naypyidaw nan ting khawh rih kan ting khawh rih lo maw ti kha a si. Uh, tu hi Kawlram Burma ram ah cun kanmah mipi lei nih a teinak tampi um i asinain Naypyidaw, Rangoon, Mandalay te hna cu ting khawh si rih lo mah kha cu kan theih dihmi a si. Cun khatlei ah cun Min Aung Hlaing lam nih khin hramhram in ralkap ah mino te hna a lutter i sithmuh ṭhan uh beri mu. Khin atu khi a pat sin 12 13 an thok i a pat sin pakhat ah mi 5000 an lak i kha he khan he tiin thu sit an sin ve i khati khan cun khatlei ah cun Taluk ram nih khin tampi Min Aung Hlaing khi a bawm cang i Taluk nih khan MN, MMDAA lawng Kokanh pawl lawng si loin Wa pawl sinah khi nawl a pek. Tu uh, Kawlram Min Aung Hlaing a dotu pawl hnenah khin hriamnam le tangka lungwah na bawm ti lai lo ti bantukin Wa pawl kha a ti i cu bantukin Taluk lei nih involve Kawlram chungah a rak Min Aung Hlaing a ṭan tuk in a rak um tikah khin khatlei ahcun lungdongnak harnak cu tlawmpal te cu um ko. Asinain tu cu uh, Wa pawl sin a si lo zongah khin hmun dang in kha bantuk supply ngah khawhnak khi NUG nih zong khi a tawlrelmi tampi um ko. Cucu a detail cun tu ahcun chim ka chim rih lai lo i. Cucaah ṭih ding phan ding khi a um tuk lo. Cun mipi nih khin ṭanlaknak kan ṭawhlan hi kan tei ko lai ti thinlung in lungrualnak i kan kal ahcun tampi awngmin hmuh kan ngei lai. Tu uh, NUG ka Winji U Yi Muan le nih zong khi an chimmi cu a thui thui thu sit zong hi tuah dingin Naypyidaw tiang chitet dingin tu khi timhlamnak kan ngei ti kha an chim. Asinain kei cu NUG ah Kakuai lei Gunji lei i ṭuanmi ka si lo tikah khalei an sitji kha cu tampi in ka thei lo. Asinain lam cu Kawl peng a si. A kal peng ko ti kha ka let khawhnak siseh law a thui thui thu sit te hna in Naypyidaw tiang ting ding Naypyidaw tiang chitet ding ti khi cu NUG nih a target bik khi a si peng ko. Cucaah mipi nih tha dawng loin kan kalṭi lai, lungrualnak in kal lai ti kha a si. Cun Dr. Bawi nih na halmi kha a si. Dothlennak ah hin kan lung moral a dawng loin kan ṭan peng a hau. Kum 72 chung Kawlram budget dihlak rak eitu Min Aung Hlaing ralkap pawl, Kawl ralkap pawl cu a hram in dir ding cu caan tampi pek ding cu a herh lai ti kha a fiang ko. Syria ah zong kha kan chim tawnmi kum 33 le a hrek kum 14 dengmang ah khan an anashin Bashir kha cu Assad kha cu Russia a tli kha mu. Kha bantuk in mipi lungdong loin tha thlah loin kan kal ahcun nikhat khat ah khin kan awngmin ko lai. Awngmin ding kha mipi kan lungrualnak ah zong khi tampi a hngat lai ti kha kan let khawhnak siseh law ka lawm. Mipi mipi le ka biahalnak zong van si pah cucun keimah pumpak zong atu ah khi Dr. Lian Hmung Sakhong zong nih khan NUG hi reform kan tuah hau ti bantuk kha a chim pah a chim pah i atu Bangladesh cu an van cawl i raulo te ah an hruaitu kha khi thlen an tuah khawh. Atu Nepal kongkau kha kan van theih i Biatak tein an van cawl i tu kha zeimawzat cu an cozah tiang zong kha khan an van ṭhilh khawh hna i an lutlai pawl kha. Kannih hi atu ah NUG zong cu um ve ko nain kan cawl ning hi mipi lei kap hi zei a kan zei zei nih dah hitin kan cawl khawh lo timi zeitin dah van ti ve u selaw hihi kan cawl khawh deuh hnga timi le ka pa hin teh NUG le ka reform hna a hau tiah na ruat ve maw? Cucu hi pawl kongkau in teh ruahnak tlawmpal te van hal ta ka van duh. Dr. Lian Hmung Sakhong nih a chimmi kha hmaan ko. Tu kum kum thok in kha NUG reform ding tiin hmailak a si. Asinain a duh bantuk in hmai khi a lak khawh lo i tu tiang rauhnak a si i kan dung naite zarhhnih hrawng ah khan Brussels ah Belgian ram Brussels ah NUG meeting an va ngei i khaka khin nithum chung he tiin an ruat i NUG reform tuah ding mu khakha hna tlaknak zong tampi a um i tu kha NUG reform ding a tuahtu ding minung pathum zong cu ṭawun an pek i a kal chuahmah ko. Tahṭhimnak ah atu NUG cu Wunji 17 aa duh Wunji pawl he cu 30 dengmang um i Wunji ṭhan ah 17 kha a cheukhat cu i phone sehlaw mu effective deuhnak dingin ti bantuk khi zeitindah tu Taingin ta khawngsawng pawl mu zeitindah a tam deuh in NUG an rak tel khawh lai ti bantuk kha he tiah kal lio mi a si. Reform a tuah ko lai. A rauh hlan ah khin NUG reform cu mipi sinah phuan khawh reform tuah khawh a si lai tiah keimah zong nih ka rak theih ve mu. Cucu a thukpi ngaingai cun ka thei tuk ve lo i a si. NUG cu khi mipi dirkamnak i dirmi a si. Tawlhanyi ca dirmi a si i cucu tawlhanyi ca a ṭhat ngak ding ahcun reform kha cu tuah peng ko ding a si i a ready tuk cang. Khat lei ahcun Tainginta khawngsawng pawl tampi tel seh ti kha NUG nih a saduhthah a si. A cheukhat nih khi cun an ready ko Tainginta khawngsawng. A cheukhat nih cu a kan rak ruat hrih lai ti bantuk e harnak tete an tongmi kha um tikah khin a duh bantuk in zamrang in a tuah khawh hrih lonak khi a si ko ti kha ka letnak si seh law. Cun Bangladesh le Nepal a si. Sheikh Hasina cu India a tli. Cun Nepal cu an wunji chok kha ramdang ah a tli mu. Khati bantukin an um. Khami ah khan kan theih ding cu Bangladesh ralkap pawl sittat le Nepal sittat cu professional ngai in dir ngai in ding ngai in an um. Burma ram cu kha bantuk si loin anmah Min Aung Hlaing te Tan Shwe te nih an ralkap khi anmah family ralkap ah an rak chiahnak kha a rau tuk a sau tuk cang i mah ca kha bantukin kan ṭawhlan yi kha kan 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 rak sungnak a si. Anan ting san an piah lio i sin kha mu kha kha an i lo lonak a si. Bangladesh le Nepal ralkap pawl cu minung thinlung an ngei. Min Aung Hlaing pawl barbar ralkap cu minung thinlung ngei loin Kawl holh nih sitkhui an timi khi a hmaan ngaingai ko. Uico thinlung an ngei i ruahnak pakhat hmanh ngei lo pawl an si caah Khati khan mipi lam ah zong an dir an dir lo. Hmaan ngai in a hmaannak ah khan an dir lo. Mah ca khan Burma ram cu kan rak sung deuhnak kha si. Ka lawm. An song paoh song paoh kha na van na a chim thiam in na van um maw ka van philh. A phah khi tawhlan yi zei an si kha nai ngan ro sit a phah zei an ti kha ma kha okay an an chimmi bia kha ka van philh le bak kha an pa ta Oh, ka mu. Tam tamaro ti ta ami tamaro ti ta a phah ti kha si maw? Oh si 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 si. A hlan i an sawng paoh le atu an sawng paoh kha vai kan chim ta lo ka van philh sual le. Si. Khami khami an sawng puk in kha a palh cek ci cu. Okay, ta mi tu pa kha a rak si cu mu. Cie ram pakhat democracy ram ram pakhat ahcun a ram ngeitu cu pitu mipi kan si cu mu. Aka a si i an nih tu cu tamaro ti ta ami tamaro ti ta a phah ti cun kha ti cu an kan lo cak ci ko kha a hman khawh mi si ti lo. Na van chimmi ah khan Bangladesh le Nepal cu pitu ta ami pitu ta a phah timi kha ralkap lungput a si caah khan an ram kha khati khan vuk vak vuk tiah khan ai thleng. Atu kan i ralhrang cozah cu family ralkap bantuk khan sau tuk kha an rak zuat cang hna caah khan Ṭamarawta a mih, ṭamarawta a phah ti khan an kan kalpi ruangah an hram a fek tuk cang i hiti i kan kan i harnak a si ti zawn te kha van fianter. Si a si. Tu tu naite ni pawl zong kha zoh u law an sit u si chuk nih khan a lai ah a dir kha mu. Sanda an piah i a lai bak ah a dir. An winji chuk lei khan an winji chuk koman tang ah um ti lo. Tu kha an kakui usi chuk nih khin sanda piah cawngta pawl an khawngsawng pawl he kha an i tong i okay biaruahnak ṭha ṭha an ngei. Ah hi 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 ti tiang cun ti hlah u zong a ti ve ko. Cun cumi hnu ah okay Nepal Winji chuk a tli cang. Maw an parliament te hna an ting dih a si ahcun ahodah khi lailawk in Winji chuk kan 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 ret lai ti kha kakoi usi chuk bak nih Sandahpia mino te te khawng sawng he an sui nui i tu Nepal ram ah Shihni chuk mu Nepal ram ah tayatu ji chuk sorry uh, Chief Justice nunau a voi khatnak a ṭuanmi nunau kha tu Yayi Wunji chuk ah lungrual tein Sandahpia khawngsawng pawl le Kakwei Usi chuk kha nih kha an chiah kha si. Cucaah Nepal ram Bangladesh ram ah a fiang ngaimi cu an ralkap pawl nih nainganyi ah an suk lo. Ralkap cun ralkap rian an ṭuan ko. An ram kilvennak dingah mu. Khakha Burma ram he cu lungwa han an i lo lo nak kha a si. Family family sittat kha ni win chan lio isin kha an rak tuahmi kha si mah kha a rak poi ngai nak kha si. Kan nih cu ana pei ting kha. Van hal chap ka van duh ta mi pakhat cu Thailand kongkau kha te Thailand wanji cho le atu i Cambodia karlak hrawnghrang te kha te kha kha tlawmpal ti tal na van kan fianh kho ngam kha kha ka van thei a hal awk zong ka van thiam lo kha hrawnghrang um tuning kha a donghnak ai thok ning le a donghnak hrawnghrang zin dah atu an dirhmun si timi te kha na van kan chim kho maw? Cambodia ram khi uh, French French kuttang ah caan saupi Belgium kuttang ah caan saupi an rak um. Kha lio ah khan Thai le Cambodia khi ramri fiang ngai in an rak tuahmi kha a um lo. Kha tikah Cambodia ram chung i a um an timi Shihong phung CD maw AD 12th century hrawng i an rak sakmi maw si rua. Khami kha tourist zong an kal tamnak ngaimi kha si. Wun tampi an ngahnak Cambodia nih. Kha kha 1955 in kha tutiang an i cuh. Thailand nih mah hi kan ram a si a ti. Bangladesh, Cambodia nih nan ram a si lo, kanmah ram a si ti kha an rak buai ngai pengmi kha si. Cun minung zong kha an rak thi. 1955 in a thok cang. Khakha tu naite ah khan Paetongtarn Shinawatra an ti Thaksin Shinawatra i a fanu mu kha Wenji Chuk a si ah khan a si lio ah khan Thai le Cambodia kha an i cuh i an i kap cang khami border ah khan an i cuh i mi khatlei khatlei zong an thi. Kha tikah Thaing Wunji Chuk Pi Thung Than nih khan Cambodia hlan i Wunji Chuk a rak si balmi he kha telephone an set. Tu Cambodia zong kha a pa kha cu a tar cang i a fapa Homanet kha Cambodia Wunji Chuk a si. A pa kha Hun Sen a si mu. Kha Telephone an set i telephone Hun Sen le Pi Thung Tan kha telephone an set i kha tikah khan anmah kha pa fa bantuk e uncle uncle a ti Pi Thung Tan nih khan. A kanmah Thai lei ralkap pawl khi an palh ko ti bantuk deuh mu. E kan kei cu Winji chuk ka si ko nain kan Thailand ralkap pawl hi ka ṭhing khawh ngaingai lo ti bantuk khan Thai Wunji chuk a simi nih khan anmah ralkap lila kha mawhchiatnak kha Cambodia Parliament ukatha maw hlan i Wunji chuk a fapa cu Wunji chuk a si kha khami sinah khan minute 30 hrawng maw telephone an i set mi kha a rak leak out. A leak out tikah Thai nih khan a ningzak um tuk cun hi hi upari chu phauh mi a si. Thai Wunji chuk pakhat nih zeitindah khatlei kan ral a simi uncle na ti. Cun kan Thai uh, Thai ralkap zong khi kan palhnak a um ti bantuk na chimmi kha ti uh, ya thu in ya yi an hlon. Cumi hnu ah khan khungyung an ti nih kan dung nai khan a a palh ko. Wunji chukpi thung than a palh ko ti an hlon mu. Kha tikah tu khi Yui kau puai a thar an tuah lai mu an kan ti lio ah a zeizong a siah te parliament an to i tu kha anu tin timi kha Wunji chuk thar an tin. Kha kha Thai Thai buainak deuh cu a si. Si si si. Si si ah kan i lawm. Ah zeikip kha ka van in hal i theih zapi kan theih fian ding tiang khan cun na van kan leh khawh viar le a si kan i lawm taktak a ṭha tuk. Siseh si tu kha bia lawng te ka van kal le pumawi ka van in sawm hlan ah khan a khun kha na van lang kho maw? Chikkhat te ah Dr. Boy Thaizan thaizan kha Dr. Sar Dr. Chan Chum he rak ṭhu te lai. Mah kha khat mipi sinah van thanh ta kha van duh si. Kha akhun kha van ti ko aw. Kha ko kha nangmah kha biahal ding le vei kha van rel di le pamawi kha nangmah kha. Si si bia lawng te kha sau kan van peh thluahmah le hlan ha ti hna va din pah hau le rawl lawng rawl lawng te ei ahcun kan tang hna i tu hi ro pa cang le. Siseh, ka lawm tuk Pu Bawi. Dawtmi ngaih a zual Zoram in timi hla ka rak sak lai. Ni le thla ka rel tawn Zoram sertlang phei hrawn in zan mang ah dawtmi cu ka tawn tawn. Cerhlian nih liam tuan law dawtmi ton lo nak a sa. Lungrawn khua kir lai ni thla ka rel tawn. Maw lunglen le Zoram dang hram hi ram um chin rangtler lung ho tiang in rung on tawn hna kei bang li leng in Ngei a zual e Zoram in ka chung kai ṭial va tal biazai ca lang lungrawn ah va suang law. Hiti hin na vung chim lai. Santlai lo valpa cu hmuizum thirfung sobul he ngun tangka a kawl tiah a vung chim law. Maw lunglen le Zoram dang hram hi ram um chin rang tler rung hu ho tiang in rung on tawn hnga kei bang li leng in dawtmi ngei a zual e Zoram in. A kan phen mual le tlang cim law kan chuah tlang lang seh dawtmi sam thlairem te lang hnga maw hei chuan lang lungngamnak dawtmi catial tlaihchan ah a lang rua lai lo khuachin tluang dang cun maw lunglen le Zoram dang hram hi ram um chin rangtler lung ho tiang in rung on tawn hna kei bang li leng in dawtmi ngei a zual e Zoram in. Ka lawm. Kha kan i lawm. Ruahpak lo pi ah kan lung na kan lenter. Pu Van na lung leng manh maw? Leng bak ko. Mizoram. Maw Pu Mawi vialte lung khong Na lung leng tam. Pu Mawi vialte lung khong lung leng kho ton lo le. Atu le tu atu le tu lung leng nan hmang. Khua Pu caan Mawi te na mah lawng ta hin len Pu ding Mawi hi na cu. mah kai ko pek cang la le. Kan pek hlan ah hi Dr. Ro Ding hi van hal rih ka van duh ta mi cu vei ah kha cu van chin chiah seh la mu. Atu kha Russia nih khan nuclear a phur khomi vanlawng kha atu nai i B2 bantuk phunphai kha a van thlah bantuk kha a van cuanter mi kha ka hmuh le kha kha kongkau he pehtlai khan hizah an lawh Russia le Ukraine karlak zong hi update a kan pek kho cem tu hi nangmah hi na si le ve bantuk kongkau ah cun kha zawn te kha hal ka van duh. Cu pin caan a um rih si le atu lio a hot cemmi atu i America mei Charlie Kirk kongkau zong hi mei ah tlawmpal te cu donghnak le khan hal kan duh te la. Muai kha nangmah ca ka van pek. Seh na halmi kha ngaih ka duh ngaimi si Dr. Boy. Dr. Roding na van kan ṭhutpi ṭhan i kan i lawm taktak. Mm. Nang nang hi cu kanmah bantuk tluk bakin naa manh caan tete poah ahcun na van kan ṭhutpi i naa manh lo ahcun zeiti awk ṭha lomi kha si. Na kan dawt timi kha kan hmuh khawh caah khan lawmhnak bia kha na sin ah khan ka van chim ta. Kan i lawm. I thil dang khat cu bia tete khan van hal pah lai atu Dr. Pawi an halmi pawl kha theih ka van duh ngai ve mi si le ka van i rinh ko ning kha kha tam deuh hna chim awk um ahcun. Russia nuclear phur khawhmi ti kha Kawlram ah a kaltir ti maw si kha? Dr. Bawi na halmi kha. Kha cu silo Kawlram silo khan Russia nih khan atu nuclear a phum a phur khomi bomb vanlawng kha a zuanter. Kha khan Okay, okay. Oh, oh, NATO oh. nih respond an tuah lai maw tuah lai maw timi kongkau kha mu. Oh, oh, NATO si. kha tu kha tlawmpal cu khua an ruat cang ti bantuk kha Mm, mm, mm. ka theihmi ka um pah le kha kha zeitiang dah na theih Okay, okay. Oh. Asi Russia khi ralthuam hriamhrei lei ah khin an sang ve taktak ko. Tahṭhimnak ah American nih a ngeihmi sitphet Teyupuh Sawngyi vanzam khi a ngan cemmi cu C5 Galaxy Jet an timi kha si. Khami hnak i a nganmi kha Russia nih khi an ngei mu. TU Tupolev 144 an ti. Kha bantuk ṭhiamṭhiam in American nih hin tu steel fighter a ṭha cemmi F-35 mah hnak i ṭha deuh F-22 a ngei. Kha bantuk dengmang i a ṭhami kha Russia ram nih khin Sukhoi Su-57 zong khi a rak ngei ve ṭhiamṭhiam. Cu bantukin bom a phur khawhmi, bom a thlak khawhmi American nih hlan in a ngeihmi cu strategic bomber cu B-5 sehnit kha a si. Kum 67 an hmang cang. Tu tiang in a khenhmi peng ko mu. Cun kha hnak i khenhmi kha B-1, B-2 bomber, steel bomber kha a ngei. American nih kan dung Iran nuclear base zong a va thuatnak kha kha pawl kha a si mu. Cu bantukin khami he khami dengmang i a ṭhami kha Russia nih zong khi nuclear phur khawhnak nuclear bomb a phur khawhnak khi bomber khi a ngei ve ko tiah ka theih. Atu ah hin detail cun a number pawl kha cu ka chim khawh lo i ti. Kha bantukin Russia khi cu khatlei ahcun ralthuam lei ahcun ṭih a nung ngai vemi a si. Cun nuclear warhead an ti nuclear bomb a ngeih tammi ah khi cun American hnakin a bomb ahcun a tam deuh Russia nih a ngeihmi mu. Kha bantuk kha a si i khatlei ah cun super power pakhat cu a si ve ko tiah khin ka hmuh ko. Cucu sisehlaw khami kha cu detail in ka theih lo i tu khi Ukraine he an buai lio a si i Europe ram tiang khi tu nai ah Poland ram cungah khin Russia pawl i drone te hna 17 hrawng an zam i Poland lei nih NATO lei nih tampi an rak kap ti bantuk mu kha kha a si i Russia khi khat le cun a ṭhawng. Ne cheh duhmi khi a ngei lai maw tiah leilung tlun i threat pakhat buainak a tuah khawh dingmi pakhat a si ti kha khami tiang kha ka hei letnak siseh law. A si tu September ni 10 i America nih thil cangmi Charlie Kirk kum 31 lawngte a si rih. Mino active ngaimi conservative khi activist pakhat a simi an kap thatmi kha leilung pi a hnin in hnin ko. A poi taktak ko. Anih kha khi lu nge pawl khi an neh khawh tukmi kha a si i cun amah nih khan a phuai zong khi a ngei maw kha bantukin a ṭhawng ngaimi kha a si. Cun tu an kah thahnak zong kha Utah Valley University ti minung 3000 leng an um. Tekatu pakhat chungah a si i university student pawl nih he tiah an rak ngaimi an uar ngaimi a si i khami kha Robinson timi kum 22 mi nih a kap thatmi kha a poi taktak a si. Leilung tlun ah kei ka hmuh ning ahcun politic lei ruat dan zong khi bang lo kha a um khawh. Na ruah dan ka ruah dan a bang lo. Khrihfabu ah zong a si ko hi mu. Kha minung dan a si. Sinain kha bantuk um i an ruah dan le ka ruah dan bang lo i meithal i a thah thisen chuak i that timi cu lung ah a ṭhami si ka hmu lo. Kan kuat leilung tlun ah um ding kha a si lo. Cun khatlei ah cun a kaptu Robin Robinson kha Mormon church i a chung le khat pawl kha cu Mormon church member pawl kha an rak si i a pa zong kha palik officer a si an ti. Ka theih ning ah mu. Cun a pa nih khan a theih tikah a pa Kuraing nih a fapa kha palik sinah ap an ti. A pa zong kha miṭha miding ngai mi ralṭha si ti khin ka hmuh fawn mu kha a si i zeizong a si ah American hi ka hmuh ning ahcun Democrat le Republican Conservative le Liberal pawl an kuainak khi a karh chinchin, an kuainak a zual chinchin mi hi American rampi ahcun a poi ngaingai si ah ka hmu. Khatlei khatlei maw khakha siseh law zeizong a si ah Charlie Kirk a thimi hi cu a poi taktakmi America caah cun khi zei kan ti lai a great loss a si tiah khin ka ruahmi a si. Ka lawm. Ha. Pu Mai ma chap du min nei mi maw? Dr. Bawi ka nei lo. Ngaih ka van duh ngai mi te ṭha tuk. Ve khan atu i Russia le Ukraine karlak kongkau kha van theih van hal chap te ka van duh mi cu atu NATO nih hin respond tuah khawhnak nawl an nei maw mah kha tiang atu tiang an dirhmun ah khan NATO nih hin keimah ke pumpak ke hmun ah cun ke NATO nih hin a kan ti ci ci cu ti bantuk khin bawh an bawh bantuk zong khin a lo pah i atu kha NATO nih khan action an lak duh cun action laknak chance an nei cang ti bantuk dengmang khin a van laknak zawn te kha um i kha kha zeitindah na hmuh ve ning ka tiang kha a phan kho maw? Te kha hal NATO NATO constitution NATO an law article number 4 le article number 5 kan zoh ahcun khami article number 4 le number 5 in kha cu number 5 sinsin in cu Ukraine lei ah NATO nih khin a tak i an va tel khawhnak khi um lo. Article number 5 ah NATO upadi a ṭialmi cu NATO chungtel pakhat khat ram pakhat khat khi ram dang nih an do ahcun NATO ram vialte nih kan do lai, kan kap lai ti kha a si article number 5 ah. Asinain article number 4 khin cun ruah khawh a si cang lo maw ti kha si Dr. Bawi mi tu na chimmi bantuk khan tu khi an ruatmi si. Kha cu zei a si tiah cun NATO ram pakhat khat NATO ram dang lungchung i i ṭihnung a rak um cangmi hi cu NATO ram pawl nih ruat ding a si ti bantuk kha article number 4 a um. Cucaah cun tu khi tu mitu kan chim bantukin Poland ram ah tiangin Poland ram cungah Russia nih drone tampi a zamtir an rak kap thlak. Kha bantuk a um tikah cun article number 4 bantukin an ruatnak an ngei cang ti khin ka rak theih ve. Cun a cheukhat nih cun ah Ukraine hi a si ti lo kan dungah Ukraine rampi Kyiv Kyiv khua i sizung te hna Russia nih a kap i mi 22 ngakchia maw ngakchia sizung an thi ti te hna um tikah cun ah Ukraine ram hi NATO Europe i um NATO ram pawl nih ralkap zong kan thlah cang ding a si ti tiangin an ruat cangmi cu a si i khakha Russia nih cu a duh ve lo i kha bantuk NATO ram ralkap pawl Ukraine ram kilveng dingah ralkap pawl Ukraine nan lut ahcun nanmah kha target nan si lai ti bantukin Putin nih zong khi a hro ve i mu kha ti khan American nih cun President Trump nih cu NATO ramdang Ukraine ah an lut zongah kan nih American cu ralkap pawl cu Ukraine ah kan lut lai lo cu a ti ve. Khai bantuk khin ruahnak cu an ngei cang tiin ka hmu. Cun NATO ram Europe ram tampi nih khin an ruah ning ah Ukraine hi Russia nih ting khawh sehlaw Ukraine lawng ah khin a, a ding lai lo i Poland ah khi ti khin Hungary ah Europe ram khi a rak ting dih lai ti khi an phang an phang cang i mah kha ṭangrualnak an rak tumnak cang kha kha an tuah cang tein ka hmuh. Ka lawm. Mm. Siseh, kan i lawm taktak. Kan in halmi kip hi zapi nih kan theih phak tiang hrawnghrang kan cun na kan leh dih khawh i uh, kan i lawm. Tuvan nangmah le kap in comment hna ah biahal ding a si vei van hal tlak ummi nangmah pumpak zong nih a um maw? Comment ah biahalnak ka hmu lo. Update ka van tuah ta la. Eh, lo, Pu Sem Hmung Vantlang khua si Melbourne ummi nih CNA CNF caah dollar 100 kha kutbengnak he kan lunglawmhnak langhter si law. Siseh, kei cu kan ram ah ka van kir ṭhan la. Vai ah ti le tlang. Kari pawan petari na bek van tan tala. Khuacaan khuacaan ah zeitik poah CNA CNF ca hin Vaurawng an tangka nan van thawh tawn. CNA CNF ca hin Vaurawng nih hin khi uh, hiti zapi sinah khin kan thanh lo caan kha tampi mu le kha kha kan kan nan pek chanmi kha kan pek peng ko. A herh ning khin zapi theih lem lo khin zenkuan ca ti bantuk emergency a herhmi zawn te ah khin Vaurawng nih hin thazaang kan hman peng ko i a lung ummi nih cun zeitik caan poah ah CNA CNF ca hin nan timi tahchunhnak ah naite ah khi minung pakhat nih ka min rak ka chim hlah a ti i CNA CNF khep ummi ca bak ah an tirawl caah dollar zeizat a dih hnga a ti i a thong hnih tal lo nih cun a si kho ti lo kan ti i a a si ahcun thong hnih in ka van kuat lai i CNA camp ummi vialte rawl rak dang hna seh a ti i kan kuat piak kan kuat ko tha tein kan kan kuat i aman belte hlan lio bantuk kin hmun khat te rawl einak caan kha um ti lo i sa an thah i a hleh khin an hleh i tlangzamh phun khin an i zamh cang tu cu an um tuning kha khi voikhat pi rawl ei awk kha a ruang tampi ruang khan a ṭhat ti lo caah khan le kha bantuk khan CNACF ca i specific deuh i thazaang nan chuahmi siseh cucun a pel khi a cikpak deuh nan chuahmi siseh kha an sinah khan a phan peng ko a lungtho mi nih cun khati khan rak thazaang rak chuah peng ko timi kha caan karlak te ka van tan ta duh kha na bia ka van tan ta ka philh sual lai tiah mu. Lo, na lawm. Kan ram kong ah van kir si law. Kan hnu lei ah khan India cozah nih khan uh, AA zong kha a rak chawnh. I Neset kung yi lam kong ah khan a si ti kha si i mah hin teh uh, keimah buai in ka buai ngaimi cu a karlak ah kanmah kan um Chinmi kan um. Chin ralkap zong an um ve. Mah khan AA le India kha uh, i chawnbia kho hna in Kalatan project pi khi a tlam va tling selaw kanmah nih kan tuah khawhmi a um te hnga maw? Ah hi cu si kho lo tiah buainak khi kan siam kho ve hnga maw? Khi khi India cozah zong nih khin zia a ruah pah ve hnga lo ti khi keimah ruah in ka ruat i makhaka zawn te kha uh, na hmuh ning te van kan share law kan mipi zong nih khaka zawn te kha an ruat lai ti kha ka zumh ve makha te kha ka van in hal duh. Ok, ka lawm ngai. India ram nih Kawlram ah khin interest kan ti lai cu. Zeicahdah Kawlram ah khi Kawlram hi biapi tuk ah chiah ti ahcun project pahnih le an ṭihmi pakhat a um tiah ka hmuh. Cu project pawl cu India ram caah cun a miatnak tampi a ummi kha si. Pakhatnak ahcun KMMTTP Kaladan project kan ti lai cu. Mah kha a si i a ngaite ti ahcun dollar million 400 dengmang dih dingin Daw Aung San Suu Kyi NLD chan lio i lethmak an rak ṭhumi kum 2000 le kum 23 December ah phuan ding kha a si. Sinain Min Aung Hlaing aana ting i tu bantuk kan buai tikah tu tiangin ong khawh a si hrih lo. Tu le phei cu dollar million 500 hnak i tam budget an tuah ṭhan i khati khan KMMTTP khi ong min ding ah an tuahmi kha a si. A dang pakhat le cu Asia lan mah ji a si. India ram Muri Tamu in Kaliwa Kalimyu khi Mandalay Mungya Bangkok tiangin peng 1500 lan mah ji phauh ding kha si. Khami project pahnih kha India nih a duh tukmi a si. Pathumnak a phanmi pakhat cu Taluk ram nih India Ocean ah khi lam a rak phauh lai, ram a rak ngei lai, sekkan a ngei lai timi khi an ṭih tukmi a si. Cu cu cucaah cun mitu project pawl a awngminnak ding ah kha cun India nih khin heh tiah a tuah ko. A ṭuanpi khawh dingmi kha a ṭuanpi ti khi ka hmuh ning a si. Cucaah cun tu cu kan theih bantukin AA nih khin Paletwa an rak ting. An rak ting i tu Kaladan Simangking KMMTTP vialte Zorinpi Mizoram tiang i area vialte khi AA kuttang ah um cang. Cucaah cun India nih khin AA khi chawn lo a ngah lo. Tu khi contract pawl he heh tiah an cawk peng ko. Lampi an phauh peng ko mu. Cucu a si i ka theih ning ahcun kum 20 kum 2000 le kum 26 ahcun phuanh ding ah khin India ram nih heh a ti. Cumi awngmin khawhnak ding a si ahcun a ram tu i a control tu AA kha heh tiin India nih cun a biak i a cohlang kha a herh ve ti khin ka hmuh. Cu bantuk ṭhiamṭhiam in Asia lan mah di phau lo i kha Kaliwa Yaji Mungyua mu khami lam khi an dih rih lo i mah zong khi awngmin khawhnak ding ah he tiin NUG he zong khi kan i chawn kan i biak ko. Kanmah nih NUG nih zong cu ah khi cu kan kan kuatmi si lo lamzin cu tu hnu ah zong khi a ṭhami si tiin kan cohlang ko mu. Kha bantuk kha a si i cucaah cun tu lawlaw se ahcun fiang ngai in han chim sehlaw AA nih an thazaang tampi hmang in mi tampi thi in Paletwa an rak tingnak kha mitu an saduhthah an awngminnak ding kha si. India ram tiang lam an phauh. Tu ahcun el ding el awk a um lo. Anmah kut ah um. Khakha Paletwa ram khi tu hnu tiang an uk AA nih an uk ahcun India ram nih cu a ram control tu kha a chawn a biak i a pehtlaih kha a ṭul timi kha a si. Cucu kanmah Chinmi vialte nih hin lungrual ngai in Paletwa cu kan ram kan ta a si tiin kan lak khawh ṭhan lai maw? Kan lak khawh ahcun zeiti zong a si kan lak khawh tiah khan thisen chuak zong ka chimmi a si lo maw? Pipi le le in kan suinui kan lak kan ngah ṭhan khawh ahcun kanmah Chinmi nih kan control khawh ahcun India ram nih cu kanmah Chinmi he kan ṭuanṭi ko lai. Asinain tu lawlaw se ahcun a ram control tu khami project lampi umnak kha AA nih a control caah AA khi a project awngminnak ah India nih khin a cohlangmi khi a si tiah khin ka hmuh ko. Ka lawm. Ka van peh ta lai. Comment i an biahalmi China le India le Russia hi zeitluk in dah an i dawt atu lio mi hi ram pathum hi. Cu vaya ka van chap ta ri la mu kha kha le kha kha van i van i cin kan ri ko lo. Atu na van chimmi bia khan atu Lawngtlai district hrawnghrang khi BJP nih an van a vei an van khi nawlngeihnak an van neih cang ti bantuk kha ka van theih pah le cozah pi cu BJP cu va si hna kaw a van fawi chin lengmang dingmi mah kha tu na van chimmi India cozah pi le AA karlak pehtlaihnak kha a ram kha a van ong vuai mi bantuk khin ka theih i kha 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 zawn te kha na hmuh ning van chim chih law. Cucun cun Pu Pu Van nih van chimmi China le India le Russia uh, hi hi Min Aung Hlaing nih hin tu ah hin a yuai ko puai election uh, khi Tayawin Tayawin he ti ko mu eligibility a si khawh nak hnga ding ah hin biatak tein a si khawh chung in malo yera ba ma ma si bu ati bantuk khan atu taktak ko i tu hin hihi avan ong min ngai bantuk khin avan lo i atu i China India Russia hin tu kha India India zong kha a va ton China cu a ton Russia zong kha a ton i atu election a tuahmi cungcang ah hin a dikdiar kha cu ve van chim awk har cang le na hmuh ning kha he pehtlai khan chim awk chim ṭha na timi van kan chim chih pah law ti zong kha ka van ka van hal duh. Si, Lawngtlai District acozah kan ti lai cu khi an buai ngai. An buai ngai i acozah tu le tu an tluk. An zui ko i tu khi cu a hnu bik kha BJP deuh si rua ti khi an CEM a ṭuanmi kha a si. Khi khi an rak buai ngai ve ko. Asinain tu i Lawngtlai lei in Paletwa lei AA he India pehtlaihnak khi cu Lawngtlai District i BJP usawngmi Nyunt Pawng Asoya maw an dir caah khin a si in ka hmu lo. Hi cu India Central Government nih mitu kan chim bantukin KMMTTP project pi kha awngmin ding ah khin a zeizong a si ah AA a si zong ah khi a ram control tu kha khami he khan pile in a tuah in a project pawl kha zamrang i dih a tim caah AA kha a biak ko. Lawngtlai i zei zei party pawl nih cozah an sermi ruang khin a si a si lai tiah ka zum lo. Cun biahalnak pahnihnak kha a si. China, Russia le India hi tu ah hin an i pawng ngai. A liamciami kum li nga in kha an rak thok cang i BRICS timi kha si. B-R-I-C-S. B kha cu Brazil, R, R kha cu Russia maw, I kha cu India, C kha China ti bantuk khan mu kha kha. Annih nih BRICS nih an rak timtahmi kha cu America ram hi leilung tlun ah a ṭhawng tuk. Leilung tlun tangka cu dollar a si. Cucaah dollar si lo deuh a dang hi kan hmang khawh lai tiah khin BRICS kha an rak dir i tu hi cu BRICS kha an rak karh chin lengmang i ram 26 hrawng nih khan BRICS, BRICS kha an dirpi cang ti kha kan hmu. Tunai te ah China nih Japan ral an teinak kum 80nak puai an tuah ah khan an khami BRICS i telmi vialte an i an sawm i India zong kha an kal Min Aung Hlaing zong kha an sawm ve a kal ve kha a si. Khami ram pathum hi tunai ah fek ngai i China, Russia, India two special in India hi a va telpinak hi pakhat ahcun hi American ram i President Trump i policy caah zong a si tiah ka chim duh. Tunai te ah August thla ni 28 President Trump a rak kai ka in India ram i thilri America lut vialte kha tariff 25% a lak. Cun August thla ni 28 ahcun President Trump nih khan India hi Russia sinah zinan nan cawk peng. Khakha Russia nih nan zinan cawknak dollar hmang khan Ukraine raltuknak a hmang. Cucaah nan hmaan lo si ti khan 25% tariff a kauh ṭhan August ni 28 ah. Cucaah India ram i tariff kha 50% a si a khung ngai. Cucaah India kha kha an thin heng ve. Kan duhnak ah zinan cu kan lei lai. Russia in zinan dat nguih cu Europe ram nih a tam deuh an cawk. Zeicahdah Europe ram khi action na lak lo kanmah India ram lawng action na lak ti President Trump sinah khin an lung awi ti lo. Cucaah cun kan duhnak kan mipi caah cun zinan cu kan duh duhnak kan lei lai cu an ti i khati khan India pawl Russia le China kha an an i pawngnak kha an i fek ngai tiah khin ka hmu. Tunai i September ni thum i Taluk ram i an va tong ah khan North Korea president zong a rak tel kha maw khatin kha sin piang kha fek ngai an kal cang tin ka hmu. Cun a pathumnak cu Min Aung Hlaing Yui Kau Puai cu si. A hmaisa bik me ṭheh kha December ni 28 ka tuah lai, a voi hnihnak, voi thumnak kha January, February ka tuah lai ti amah duhduh khin a tuahmi kha a si ko i cucu zeidang a si loin federal democracy ding si loin ralkap pawl nih Kawlram khi zungzal i thawara uk duhnak an ngeih caah khan a tuahmi a si i Min Aung Hlaing nih cun a tuah ko lai. A tuah ko lai nain a biapimi cu khoika ram nih dah cohlang lai ti kha a si. Rikawh puai kha. Cucu pakhatnak ahcun Taluk nih cu a fiang ngai. Taluk nih cu cohlang lai. Cun India khi chim khawh a si hrih lo. Kha bantuk khin a um i asinain khami lo a dang ram khi cu West le Europe ram nih cun pakhat hmanh nih khin cohlang ding a si lo. Even ASEAN ram nih zong khi an cohlang tu tiang in cohlang ding ngaingai khi Thailand ram hrawng lawng khi a um caah khin cucu kei ka hmuh ning ahcun Min Aung Hlaing i Yui Kau Puai cu NUG nih zong khi kan theih ning in kan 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 tuah khawh ning in kan phiat lai ti kha NUG nih song phiat chiat a si. Tainginta khong song vialte nih zong kha kha an song phiat chiat a si i kan phiat lai timi kha me yung ah bom va thlak ding kha si lo. Leilung tlun nih cohlang lo ding in cun khatlei nih letnet kain phuai nih anmah tuah khawh ning in an tuah lai ti kha kanmah nih cun kan tum mi a si i zei kan zoh lai cu. Asinain kei nih ka zum ning ahcun Rikauh puai a tuah lai i hnih chuak in leilung tlun nih a ṭhauhkhanmi lo kha Rikauh puai cu a tuah ko lai ti khi ka hmuh ning a si. Se se kan caan zong va kal pah cuahmah le si tu hi kan i lawm taktak kan hal i a khi a vangza taktak nain vei dothlatnak za hin cun vei na rak ready viar khoi a zeizawn paoh hin mipi a kan ngaitu zong nih hin zei bia paoh hi kan lungning tein na kan leh khawh viar kan lungning ti cu khi kan in hal ning hoih khin a tawk khi a dongh tiang ko silo kan theih phak tiang khin na kan leh khawh viar caah khan kan i lawm taktak le si nangmah zong Pathian nih lam in hruai seh law hi pe hi bantuk tete hin chim khawh le thazaang pek khawh kan zuam lengmang rih ko rua ti kha vei kan man duh le hi ka hin hlasatu pakhat kan nei le kanmah lai lai lei deuh mu nangmah zong hi vei ah Thantlang holh zong hi vei Thantlang peng rak um bal ve mi na rak si kan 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 philh lo le kha kha Lai lai lei love song pakhat tu na theih mi na van uar pah mi um ahcun hi ka vei hi akhun kan timi hi mino te sin ai ready bak mi si na theih mi pakhat ka um ahcun man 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 thil an sok piak ta la cu hla cu na ti mi um maw? E ka ka theihmi cu a a hlun tuk lai i a kan kan fanu Akhun nih theih ti hnga maw? Eh, Dr. Boy zeilo kha na thei maw? Uh, maw ka dawt sentry par te ti kha na na thei maw? Aya, thiam tuk la. Ka thiam lo e ma cu. Ase. Okay, okay. Sia cun na duh na sak ko. Zia cu cu hla cu thiam lo. Ka thiam lo mi. Hau la. Oh. Ka van cawn la. Ka dai dai lo. Zong te bak. Ka dai dai lo bali tiang ti ka te na thiam ma. Ka dai lai lo ti kha ka thiam ko na tan ni ka cu sung hre ka nei lo. Oh oh. Hla deuh kha cu a vei ko cu a ṭha vial ko cu. Ei ka chim cia kha kan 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 theihmi cu hla hlun lawng te si lai ka ti kha. Pa te le tharek nih ti kha a vei Ani hi Dr. Ro hi siangkai ti kan siangkai ti kan si siangkai ti kan u deuh si nain mu. Hlasa mi si cu. Hlasa i Hotel in California timi hla rak sak ahcun ka vei kan siang ning pi bak khin an rak cawlcang ngai cu an vei. Hla music zong musician bak si ve. Phet song bak si ve ni hi. A si ve. Mem lo kil kil ko ning timi te ka van sak ko la. Hi ko ning ka dawt nang ma ruang ah ti ma? Si lo kir ko ning kei cu vai dang run in na. Mm. Si ko cu hlan hla si ve ko. Van sa law. Mm. Uh, uding zong nih a theih ko la. Uh, a theih ko men la. Mm. Ka theih ko lai, ka theih ko lai. Mm. Si le. Kan ngakchiat lio caan i ṭanhiang kan rak chim tawnmi fimnak catang sang ngei lo ka si ruangah na lung ka tling deuh rua lo kei he run khat leng ding cun hitin maw nang le kei kan ṭian ne la Ceu maw ka chuah chan thin hnemtu Zan khuamawt lai nan run sang ka kai zawn ah Tar thlalang bang na hmai ah kei cu ka cuang kho ti lo Kir ko ning kei cu val dang run in ah. Kan khuachuah le haukam ah dawt hniang kan ton ko nain dawtnak vel he ka khat chon hman ka tong lo. Zei khi hme ka sual ruangah dawtmi sian lo na sin ah ka chawn law tucun kai lungsak ve hnga. Hi ceu maw ka chuah chan thin hnemtu Zan khuamawt lai nan run sang ka kai zawn ah Tar thlalang bang na hmai ah kei cu ka cuang kho ti lo Kir ko ning kei cu val dang run in ah. Kan khuachua le haukam ah dawt hniang kan ton ko nain dawtnak vel he ka khat zawn hmanh ka tong lo. Zei khi hme ka sual ruangah dawtmi sian lo na sin ah ka chawn law tucun kai lungsak ve hnga. Hi ceu maw ka chuah chan thin hnemtu Zan khuamawt lai nan run sang ka kai zawn ah Dar thlalang bang na hmai ah kei cu ka cuang kho ti lo Kir ko ning kei cu val dang run in ah. Pu Van Nung Lian ci bak sen ti le Pu Van Pian Than nak hla sen ti le. Asala. Na thei bal maw ti ma hla na thei bal maw? Ka thei bal ko, ka thei bal. Mm. Thei bal ko si hlan hla si ve bak ko. Si si. Si si si. Ah. Kan i lawm si. Na ki nangmah leikap in van chim ta na duhmi um ti maw? Share mi um um ti maw? Uh, Dr. Boy um ti lo uh, si tuzan cu topic dangdang nan kan hal i a nuam ngai. Uh, sinain nan uh, halmi kha ka let khawh lomi zong tlamtling lomi zong tampi um lai. Uh, rak ka theihthiam u law si. Uh, zeizong a si ah tu bantukin nan kan sawm peng i nan kan sawm i ka lawm ngai. Uh, ka man tikah cun Vaurawng hi cu ka upat ngai. Tawhlan yi a thok ka in tu tiang in a, a, a dirtu nan si ahhin ka man ahcun uh, topi peng hi ka ka huam ko uh, ti kha ka hei chim duh fawn. Cun Vaurawng nih kan mipi caah kan dohthlengnak ah nan contribution hi a menmen lo. Uh, tampi a dihlak in ka hmuh lo nain ka hmuhmi tampi um. Kha Pathian nih thluachuah pek seh law. Cun kanmah mipi zong hi ralṭha ngai in tha thlah lo in maw kan kan cawlcanghnak ah hin kan dihlak in tel usih. Chinmi lungrualnak hi kawl peng usih ti kha mah ti khan ka bia ka dong lai mu ka lawm. Siseh, si kan i lawm taktak Kan i lawm hi. tuk. Ka ding hi si atu tuzan kan theih bantuk khin khi all wrong bak si. Khi khoika zawn paoh khi detail ti awk khin a kan chimh khawh dih a si zawn vawleicung level zong siseh kan ram dothlennak zong siseh khi a khoika hmun le hma tiang zong khin khi kau taktak khin thil a kan theihpitu a si i si a cungah hin kan i lawm taktak khuacaan khuacaan kan kan sawm caan poah ah hin a khual a tlawn caan hna si lo han cun a kan telpi khawh peng i i thazaang zong a kan pek taktak i a cungah hin kan i lawm taktak ve ti zong kha van chim ka van ka van duh si a si ahcun si kan donghnak lei kap ah khan kan van kal kan kal kan kal cang ko lai i Vaurawng cu kan au lengmang bantukin kan dothlennak ca kan mipi moral dawng hlah seh kan thi dai hlah seh ti kha tangka zeihmanh kan thawh lo zongah hin kan thi a dai lo ti hi vaurawng kan dir chung paoh cu mipi thi a dai lo ti langhternak khi si. Kan hnu ah zeimawzan kha kan kan i din. Kha ruang khan mi minung tampi nih pumpak zong in khi an kan chawnhmi um. Vaurawng nan ṭhut lo ahcun kan dothlennak hi a dih a lung a dong cang tiin kan ruah le an ti. Khakha cucaah kha zong kha kanmah zong nih khan kan feel ngai ve. Cucaah cun a si khawh chung in kan i manh lo karlak ah le kan si khawh lo bu bak in i nek bu bak in kan tenh peng ve ralkap i ralhmai khi hehchet ti i an celh na lo i an i hnek peng bantuk khin kan i hnek peng ve mi khi si. Mipi kan thi dai lo kan dothlennak hi kan tei lo ahcun a si kho bak lo khi te ma thu ne ma thu an timi dirhmun kan phak caah khan kan dir peng ve nak a si ti te kha mipi zong rak kan theihthiam piak u law a si khawh chung in comment chia hi cu kan celh bak ve ti lo. Comment tha tu hi Lairam lung bantuk khan comment tha tu hong kan pe peng u law kan ṭuam peng ko la. Comment chia nan kan pek tu khan cun kan i ngol ve kan celh bak ve ti lo. A celh bak kan celh ti lo. Pu Van a donghnak khar ding nangmah ka van in sawm. Siseh a donghnak si a ka hin kan pu Dr. Ro Ding minung pakhat thluak nih tuzan i kan in halmi kha tluk in a kan leh khawhmi kha cu computer bak na si ko. AI AI. Oi, AI bak kan si. A mak taktak khi si. Kan i lawm na cung kan i lawm tuk. Siselaw a khun zong ka dang i rian na ṭuan hnu ah na van kan luh hnawh. Pu Mawi cu a van chuak cang i thawngte a van kan thanh ta. Kan i lawm taktak. Kan mipi hna a kan zohtu atu tiang it lo tein rianṭuan pah zong in a kan ngaitu nan dihlak cungah kan i lawm. Kan lunglawmhnak langhternak ah kan dih. Bye bye tinak ah kan orhlei kut in thlir hna usih law.